sale un dictamen del Tribunal Medioambiental dando a conocer que el culpable de la contaminación es Endesa, de Coronel y de Lota. Endesa contratan un laboratorio, hace el estudio y dice que Coronel no tiene contaminación en su suelo. Endesa llama a los dirigentes y le dice: ya señores, ¿cuánto me cobran por el que tiene mesotelioma? Y le pagó 140 millones de pesos a cada uno. 70 millones el que tiene pleura, el que tiene asbestosis, tanto. Y ese se llamó protocolo de asbesto. Esto es un futuro genocidio. Porque todos los viejos que inhalaron asbesto, ese asbesto que fue enterrado, ese asbesto que fue diseminado por sobre Coronel por años, y que fue sacado a palá, y que esos 4 cabros que sacaron el asbesto a palá después del terremoto murieron todos. Todos esos viejos murieron. Y están muriendo las esposas. Y están muriendo los hijos. Y están muriendo los nietos.